OK, yog, yog lawm. Nyob qis zog lawm tsis pom tseeb. Yog tuaj tej kuv like kuv share li kwv tij li. OK, xyoo kawg los twb kawg tiav lawm ne. Kawg tiav los yom. Peb ua hauj lwm nyob rau qhov twg? Toj Xwm Txwaj nyob rau hauv Nab Qhos Luam yom, zoo ntau na. No hnub peb ua saib yog xyeem muab coj mus yog ib tug nkauj ntsuab uas qhov pab kuaj uas nkauj ntsuab xyoo 2019 no yom. Thov kom sawv daws uas yog nej tsis tau pom daim video no, thov nej pab vote rau nws thiab no yom. Yog ib tug ntxhais loj siab zoo nkauj thiab uas muaj peev xwm tiag tiag yom. Koj muaj ຄວາມຮູ້ສຶກ los yog koj muaj ທັດສະນະ li cas uas ກ່ຽວກັບ uas ເລື່ອງການເສັງ niam nkauj ntsuab xyoo no li cas thiab? Puas mab cai tus kheej? Tsis paub tias mus yuav tau los li cas yom, tam sim no ຮູ້ສຶກ tias yuav ua kom ເຕັມທີ່ tam los yuav zoo li cas los yuav tham tau. Xyoo no yog thawj xyoo uas nej pom niam nkauj ntsuab tuaj pov pob na kwv tij na. Nej cov niam nkauj ntsuab no zoo nkauj txhua tus, lawv tuaj pov pob rau ntawm lub tshav pob no tsis yog ob rau nej saib. Yog tij laug los yog muaj cov phooj ywg lawv xav vote rau koj ua kom koj laib kha nias ntau yuav vote thaj txoj hauv kev? Thaj ntawm phem, peb phem muaj ib phem ua Miss Hmoob Laus, Hmoob Laus.